Ujang-ujang mo masa sop iga daging. Yuhu, halo semuanya, baku dapa lagi deng kita pe video keseharian. Orang Manado pake bahasa Manado biar nyanda di Manado. Sapa pa ngoni yang dia pe cuaca dari kalamaring perpisahan tahun sampe skarang baujang-ujang? Sama skali deng pa kita kendoon di sini Bekasi. Dia pe cuaca pokoknya ujang-ujang. Lengkali taberenti sadiki mar kelabu-kelabu terus sampe skarang. Tadi pagi trek malahan ujang keras. Jadi kita dapa pikir beking makanan yang bakuah-kuah, kong pas ada stok iga dengan depe bumbu-bumbu lengkap le, jadi langsung jo gas mo masa. Kalu ngoni suka mo baiko rupa kita mo masa sop iga bagini, kita tadi so spill depe bumbu-bumbu di pertama. Dia pe bahan-bahan maksudnya pe gampang skali. Yang pertama so pasti musti ada stok iga, terserah ngoni mo pake iga sapi atau iga babi, for yang boleh makang babi. Sebenarnya pake ayam juga boleh, tinggal mo sesuaikan ngoni mo pake ayam yang depe sebelah mana. Pake ke sana depe tamang-tamang, bahan-bahan ada wortel, kentang. Di sini kita ada pake jamur kuping. Karena kita salah satu pencinta jamur kuping, deng memang enak le kwa kalau bakuah-kuah le kong pake jamur kuping bagitu dang. Kong kita ada pake akang bihun le dengan depe bumbu pelengkap sama deng batang bawang, sadrei, garam, merica bubuk, kaldu bubuk. Deng so pasti pake aer katu no, namanya juga sop, iyo to. Napa sebelum kita mo memasak itu sop, kita mo rendam dulu ini bihun supaya dia so mo jadi lombo. Deng ini jamur kuping satu bagini jo, kita so cuci-cuci kong kase sama-sama jo dulu deng ini bihun. Lanjut ini wortel deng kentang yang kita so potong-potong tadi, yang kita so se bersih tadi maksudnya. Ini kita so mo potong-potong ke sana pa dorang sesuai selera jo masing-masing depe bentuk katu kang. Ini kita cuma potong-potong bagini cari gampang, nda usah terlalu kecil supaya le dia menggugah selera dang. Kalo talalu ancor menurut kita lengkali talalu rame tu sup, apalagi so pe banyak depe bahan-bahan, iyo to. Sup bagini katu kalo ada pake wortel deng kentang memang barasa sup kalo menurut kita katu sih. Kong iyo kote, itu iga sebelum kita mo memasak beking sup ini kita so se rubus dulu ke sana, se mati dara dang. Kalo ngoni mo se rubus ini iga le, ngoni musti ukur kira-kira sampe dia so empuk dang, supaya mo memasak tu sop so nda talalu lama. Kita se buang jo dulu ke sana depe aer rebusan pertama supaya dia taspul, iyo to. Abis itu ini kita so mo se teru ulang, so mo se taru depe aer sop yang sebenarnya kurang lebih 1,5 liter ini kita taru. Sengaja le kwa kita se banyak depe kuah for mo ba serop akang ujang-ujang bagini, iyo to, supaya depe stok banyak. Langsung jo ini depe wortel deng kentang so se taru, kong langsung taru garam, kaldu bubuk, deng merica bubuk. Kita goyang-goyang, se campur-campur ke sana, abis itu tutu mo se mandidi pa dia. Sementara tunggu depe sop mandidi, ini kita mo potong-potong tu batang bawang deng sedrei. Nah, bumbu pelengkap ini wajib ada sih kalau menurut kita, karena kalau nda ada dorang, beda katu tu rasa sup. Nyanda lupa le katu kita pake akang bawang putih cuma satu siung, kong kita se geprek atau se, apa depe nama e? Parut juga boleh, ngoni se campur ke sana bagini kalau ngoni babeking sup rupa kita. Kong ini kita so mo se maso le depe jamur kuping. Kase goyang-goyang ke sana ulang, se campur-campur. Nah, lanjut jo ini kita mo ambe depe bihun, so mo se taru depe bihun supaya dia so mo bubu sama-sama. Tu bihun yang tadi kita so se tono, dia so lombo, jo ngoni lia, supaya so nda talalu lama to dia mo se rubus. Lanjut dia pe batang bawang deng sadrei le kita so mo se taru, kong se campur-campur bagini. Ini tu bahan samua so maso di dalam panci, kita se campur-campur bagini kong tutu ulang supaya dia tamandidi bae-bae ulang. Nah, serta itu ini ni, so mandidi ne, mantap skali, so masa ini. Tinggal mo makang pastinya kong. Oke deh, bagitu jo dulu kita pe video kali ini. Terima kasih banyak Sobat Uni, sampe baku dapa di kita pe video-video berikut. Dadah!